Ya. Ibu-ibu lagèe nyan cit, meunyoe na ureueng teuka nyang na agama, umpama keu aneuk tanyoe, bèk meuhai that jeulamé. Bèk tu'oh ngomong blah, jinoe 6 juta pih manyang. Balieng kamoe nyang muda kalon tu. Aneuk muda kadang-kadang bak jalan na, kon kalon ka pucat keu muka. Ngon ka habéh lewat. Meunyoe 6 juta si manyam, 15 manyam 90 juta. 90 juta padit goweng slot meuteumé. Ata keunan nilai nyang pih meunyoe meunang, kadang hana meunang. Sebab ramé aneuk muda nyang harapan inan. Wih, gila ya Allah, muda. Beulapang, ya Allah, mudah-mudahan beutôi, ya Allah, mudah-mudahan beutôi. Na nyang jahanam lom toh, bak Tuhan nyang meulakèe, beumeunang, ya Allah, beumeunang, ya Allah. Na nyang jahanam, trok tingkat nyan dah jahanam. Nah, kan? Makanya adik-adik lôn, adik-adik, berusaha kalian sebaik mungkin. Adik-adik nyang inong, turunkan mahar sedikit, jangan terlalu tinggi. Hancur kamu. Lagèe nyoe makna lagèe nyoe. Geukheun lé Nabi tanyoe, perempuan yang paling baik ialah perempuan yang paling sedikit maharnya. Ibu-ibu lagèe nyan, jadikan anak kalian wanita yang terbaik yang diakui oleh baginda Nabi. Wanita yang paling baik, wanita yang paling sedikit maharnya. Agam nyang paleng gèt kheun lé Nabi, agam nyang paleng le jok jeulamé keu inong. Ni lagèe nyan maju balek. Bèk mak siblah. Padit jeulamé, 10 manyam, 15 bang jok. Tiba agam ni kira. Padit jeulamé, 10 manyam bang, 5 manyam jeuet hancô agam. Kita nyoe bèk lakèe kureueng. Lagèe nyoe, lagèe nyoe. Agama nyoe geudidik dia jok kadang. Antara seorang laki-laki dan perempuan geudidik cara berkasih sayang. Nyang inong bèk meuhadap jeulamé. Nyang agam beu le jok jeulamé. Nyoe makna jih peue? Keuneuk geukheun inoe. Yang perempuan jangan bebani kami seorang suami kalian, yang calon suami kalian. Kami calon suami bila na kali tameukawin teungoh meunyoe na leubeh bloe perhiasan keu inong. Hana peue-peue sibuk that ngon tanoh. Hana peue-peue sibuk that ngon nyoe ngon jih. Awak nyoe kon awak inong, awak inong itu mereka itu sukanya berhias. Tanoh hana peureulèe awak, awak asai na meu. Nyoe kana incin, kana green, kana gini-gini. Alah, ibu-ibu meunyoe geubloe, adik-adik kamoe meunyoe ibloe di lakoe, geubloe di lakoe, tanyoe meuh malam nyoe atau singoh beungoh 10 manyam ijok bak tanyoe ipeutok. Na teunang até awak nyan? Deungoe. Ini sebagai bukti suka mereka. Ha, kalau na raseuki bang kon keu inong tanyoe bloe perhiasan nyan. Sebab inong mesti dihias. Nyoe kadang meunyoe hana lé. Peue nan nyoe? Anting. Keunong moto CRV, teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe. Inong na mangat asoe di rumoh? Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagèe asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha, makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di alu beurawé nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat dah. Cit plai pikeran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan nyan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, kan nyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya, Teungku Kibat, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Tapi insya Allah mudah-mudahan tanyoe kon ureueng teumeunak. Jangan biasakan teumeunak, boh. Baik di media sosial ataukah di rumah tangga kita sendiri. Pakon? Karena peubiasa nyang tapeubuet kakak, peubiasa nyang tapeuteubiet lam lidah tanyoe nyoe bang, kebiasaan nyan nyang akan jiteubiet di ketika kita sakaratul maut. Meunan. Nyang biasanya, meunyoe tanyoe teuga, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Insya Allah ketika saboh-saboh teuk nafah, ketika malaikat Izrail ingin membawa kita kembali menghadap Sang Pencipta kita, insya Allah lidah kita secara spontan ketika itu akan mengeluarkan, La ilaha illallah, meunan. Tapi meunyoe biasa teumeunak, nyan watée saboh-saboh teuk nafah, nyan teubiet. Oke, nyan. Ini mati. Jadi, peue nyang biasa bak lidah nyan diteubiet. Jaga baik-baik. Lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Meunyoe lagée tajaga lidah, dunia akhirat tak akan pernah kita selamat. Ya kan? Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibatnya. Padit ramé ureuëng beungéh keu tanyoe kakak ngon sabab hana tajaga lidah. Betapa banyak orang lain hancur martabatnya dengan sebab lidah geutanyoe. Keluarga hanco, inong ditinggai lakoe, lakoe ditinggai peurumoh ngon sabab lidah. Lidah. Bahkan seorang ustaz, sidroe teungku, sidroe teungku tak akan bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidah. Maka jih, lidah nyoe kakak sangat tergantung selamat tidaknya kita ketika sampai di akhirat nanti. Maka kheun lé Nabi meunoe, "Salamatul insan fi hifdzil lisan." Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga dan mempergunakan lidahnya ini. Nyan meunan. Ramé tanyoe tamong nuraka ngon sabab lidah. Amal tanyoe le, lidah pih tanyoe mubuet ban buet ju. Ha, meunan, ya. Jadi, seiring momen tanyoe memperingati Muharram, tahun baru Islam nyoe, dak jeuet kakak ibu, jaga lidah. Hijrah kita daripada babah mupép-pép nangka nyoe, dak jeuet beukureueng mupép-pép. Meunyoe lakoe teuga teumeunak, tinggai peugah bak lakoe, "Bék teuga neuteumeunak, neuteumeunak watée keuneuk maté singoh." Dah lah, ya? Ha, ka. Nyoe ka tamulai, kakak ibu. Nyoe tamulai ju, boh. Nyoe sabab tanyoe hana treb malam nyoe. Nyoe poh 11.30 bék na lé manusia inoe. Ka tawoe mandum, insya Allah. Ka tawoe mandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu tahun atau bulan di dalam Islam yang paling mulia di sisi Allah, yaitu disebut dengan bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi pada nabi-nabi sigohlom tanyoe, ibu bapak, sebelum Nabi Muhammad, itu terjadi di bulan Muharram. Bahkan amal ibadah di bulan Muharram ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seudeukah tanyoe bak buleuen nyang laén berbeda deungon seudeukah bak buleuen Muharram. Puasa tanyoe bak buleuen laén jauh berbeda dengan puasa kita di bulan Muharram. Menyambung tali silaturahmi, tameugöt-göt sabe-sabe geutanyoe, itu sangat jauh pahalanya dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Meunan. Jadi, oh, na Bapak Babinsa, eh? Oh, lakée meu'ah Pak Tuwo kata-kata penghormatan. Lôn tuan hormati Bapak Babinsa yang ka hadir, Bapak Babin Kamtibmas mungkin juga hadir, yang lôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang ka hadir yang sangat lôn tuan hormati. Lakée meu'ah Pak teulat, hana lôn teupeue geuh nyan. Dan lôn deungoe bak Pak Keuchik nyoe hana cit. Lôn kong seutôt Pak Keuchik. Dah lah ya. Jadi banyak amal-amal yang dilipatgandakan oleh Allah. Pernah satu kejadian, nyoe malam nyoe cerita-cerita nong tanyoe. Bercerita aja kita ya. Mudah-mudahan jadi iktibar dan pelajaran bagi tanyoe untuk meniti hari yang lebih baik masa yang akan datang. Ada satu cerita terjadi pada suatu ketika di sebuah kota Arai. Ya. Na saboh kota yaitu disebut dengan kota Arai. Kota Arai nyan, hana tatupat, hana tajak. Di pinggiran kota Arai itu ada seorang yang hidup dalam satu keluarga yang miskin. Luar biasa miskinnya. Mita beungoh untuk keucot uroe, mita cot uroe untuk bu seupôt. Malam istirahat ibadah kepada Allah, kemudian beungoh teubiet mita untuk keucot. Setiap harinya demikian. Hana harta nyang geusimpan. Hana harta nyang geusimpan. Jadi suatu ketika bak saboh beungoh, saboh keluarga nyoe, istri, suami, anaknya bertiga. Lhée aneuk geuh nyan, mantong ubit-ubit. Teubiet-ubiet. Biasa tanyoe meunyoe hana péng le aneuk, cit ka biasa keu nyan. Meunyoe kaya miet aneuk, kon lagée nyan kon? Tanyoe meunyoe kureueng mampu biasa cit ramé aneuk tanyoe. Bak tanyoe peudoman peue le aneuk le raseuki. Seubeutôi nyan beutôi. Mai lôn ramé aneuk Teungku, tujoh Teungku aneuk lôn, tapi hana cit raseuki Teungku. Raseuki nyan kakak kon cuman péng. Bukan cuman materialistis. Sehat tanyoe nyan raseuki. Aman tanyoe lam rumoh tangga raseuki. Mangat tajak bak dakwah lagée nyoe raseuki. Mangat teungeut di rumoh nyan raseuki. Itu rezeki. Banyak orang-orang kaya yang dilebihkan harta oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapi teungeut hana mangat. Poh 8 geuéh, poh 12 gohlom teupet mata. Itanyoe nyang kureueng hareuta, poh 8 taéh, poh 7 ka meurujoh-rujoh ié babah. Ka mangat-mangat, hana beban pikiran. Tak ada beban mental, hana beban pikiran. Jadi itu sehat. Jadi ada tiga anaknya. Dia masih muda. Bak saboh beungoh, saboh beungoh. Dia bekerja. Keureuja, jak mita keureuja, mita keureuja. Ternyata bak saboh uroe nyoe ngon takdir Allah kakak abang, dia tak mendapatkan pekerjaan. Hana iteumé keureuja. Ya, jak mita keunoe hana keureuja, mita keudeh hana keureuja, mita keunoe hana keureuja. Maka jih nyoe ka biasa nyoe, woe ayah magun. Meunyoe hana woe ayah, hana magun. Mang hana beulanja. Akhirnya tengah hari itu pulang, cot uroe woe ayah tanpa membawa apa-apa. Hana keureuja. Hana membawa apa-apa, tak dapat uang. Aneuk nyang lhée droe nyoe kakak ibu dari beungoh nyan ka mulai deuk sampai cot uroe preh ayah. Adek, adek, alo, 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 alo. Hei, oi. Hui. Oi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hei, ujoe mita teumpat laén dek jak meu'en jeuet. Bék inan. Jeuet. Ujoe mita teumpat laén. Soe po aneuk lé? Sebab sapa mo na cit masalah. Tanyoe meunyoe na masalah gob, na masalah tanyoe teuingat tanyoe. Cuman sapam nyoe masalah kon aneuk, gohlom na inong. Teungoh peusapat jeulamé. Uma, Pak, meunyoe teukeudi nyoe permasalahan, Pak, seubeutôi syah hanjeuet kutunda, Pak. Meunyoe na péng lôn, Pak, kujok péng lôn, cuma lôn hana péng, Pak, ka kupeusapat keu jeulamé. Meukawen lôn gohlom. Tapi hana peue, Pak. Pangkat dan jabatan lôn sebagai taruhannya, Pak. Tubuhku sebagai taruhannya. Lôn jak meurumpok ngon raja ilée. Walaupun lôn dipecat uroe nyoe, nyang bapak tetap mesti meurumpok ngon raja. Terima kasih, meutuwah. Gét, Pak. Pak preh nyoe. Berangkat sapam kepada raja. "Tuan raja, na jamé i luwa." "Kon ka lheueh kupeugah bak lôn han meurumpok ngon jamé?" "Kon meunan, Tuan Raja." "Kiban cit?" "Aneuk dari barô ka deuk, Tuan Raja, lôn hana péng, meunyoe na péng lôn kunak jok bak nyan. Jak lakée bantu biôk sumbangan dari raja." "Meunyoe nyan yue tamong ju keunoe." Yue tamong ka, Pak. Alhamdulillah ka geuyue tamong. Tamong, Pak. Nyan insya Allah na tu, Pak. Tamong, tamong. Tamong. Akhirnya berdiri depan raja. Tanyoe ureuëng hana nyoe dong ikeue ureuëng rayeuk kong gura. Ha, geuh nyoe. Geuh nyoe. Lagée tanyoe meurumpok ngon bupati, meurumpok ngon gubernur dong. Beda ngon ureuëng nyang ka meuturi ngon bupati. Meunyoe hana meuturi, adong, katanya, "Soe lewat kalon?" Hana pagi. Cit hana, hana tijeuet. "Kamu yang ingin bertemu dengan saya?" "Beutôi, Tuan Raja." "Peue na peureulée lôn bantu?" "Tuan Raja, ilôn aneuk lôn deuk." "Hana payah kaceurita lé, kali ceurita sapam." "Gét, Tuan Raja." "Nyang peureulée kah peue?" "Nyang peureulée lôn, Tuan Raja, breuh siaré daging sekilo, péng 20 rubée. Mudah-mudahan Allah ketuk hati raja untuk memberikan sumbangan kepada lôn tuan." "Oh, nyan. Siaré?" "Sekilo?" "20?" "Geuh nyoe. Nyoe teungoh sibuk dak lôn. Eunteuk cok uroe ka balek keunoe. Cok uroe eunteuk ka balek, ka cok ka woe ju. Man dak jinoe dak ka puwoe, eunteuk cok uroe cit tagun lé inong kah. Ka balek ju lé." Akhirnya ka seunang até nyoe cok uroe ka na peue-peue. Hana iwoe u rumoh sabab aneuk dong bak pintoe preh ayah woe ka deuk dari barô. Meu'en ngon sapa meunan, cerita-cerita ngon sapa, cerita ngon sapa. Meunan cok uroe tamong lom. "Tuan Raja, nyang beungoh bunoe, nyang tho. Daging sikilo péng 20 geubeuh siaré nyoe tuan raja yue balek cok uroe lah mak tuwoe lôn. Eunteuk seupôt ka balek. Aneuk lôn deuk tuan raja. Angkeu lôn teungoh sibuk tak eunteuk seupôt ka balek. Gét. Jak. Teubiet u luwa. Kalon lé satpam, kiban bang, na meuteumé. Raja cit sibuk bang, cit otak sibuk. Kadang meujih hai teumé pajoh bu bang. Ibela cit lé satpam nyoe. Kadang-kadang meugét nyan hana geuteumé pajoh bu kadang. Nyak i ada kursi ai toh ju, hana teumé toh bak WC lé. Darat di, mang hek. Akhirnya ibu bapak, setelah asar, keuneuk tamong aneuk muda nyoe bunoe lam rumoh raja, raja teubiet. Kalau istilah tanyoe jinoe ngon moto. Kalau dilée kon ngon guda. Teubiet ngon moto, geupeuteun lé aneuk muda nyan lé ureuëng nyoe bunoe nyang gasien bunoe bak pintoe geureubang. Raja, nyang ata seupôt nyoe tuan raja toh, pat? Janji raja bak lôn. Dibuka kaca moto, ikheun lé raja peue. Geunyoe meutuwah jeuet, singoh beungoh ka balek. Watée ipeugah singoh beungoh ka balek, hana ikheun sapeue lé ureuëng nyoe. Meutukui, tijoh ie mata, teuingat peue? Woe han jiteujeuet. Akhirnya ibu bapak berangkat raja ketika itu ngon satpam lakée idin, kemudian berangkatlah dia menelusuri lorong. Jak, aju nyoe teuingat lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, ék mantong udeb aneuk peurumoh lôn kadang, ya Allah. Nyoe dari beungoh baroe gohlom lheueh bu sampoe jinoe harapan cit bak lôn, ya Allah. Jak laju. Nyoe ipreh singoh beungoh nyoe kuwoe han kuteujeuet, malam nyoe pat ku éh, ya Allah." Akhé jih ibu bapak sedang menelusuri lorong, bertemulah dia dengan seorang Yahudi yang sedang membaca buku. Ha, Yahudi nyan duek bak teras rumoh. Yahudi, turi Yahudi, Yahudi. Yahudi. Kon Israel lah, kon Zionis Israel. Yahudi, Yahudi. Di itu Israel yang menyerang Palestina, yang membantai saudara kita di Palestina itu, itu Zionis. Zionis. Zionis apa Teungku? Nyang keu Zionis. Mapat ada peue nyan ni. Ka? Piôh inan. Dong bak muka jalan, bak muka rot lagée nyan, bak pageue. Ikheun lé até ureuëng nyoe bunoe, "Ya Allah, peue bak nyoe kulakée kadang? Ék ijok meunyoe lôn lakée? Meuduek bak ureuëng Islam yue preh singoh beungoh, meunyoe nyoe kadang beuleuen ukeue kadang yue preh. Tapi lôn ujok." Hana ijok saleuem. Kapé, Yahudi. "Selamat sore, Pak." "Sore," ikheun nyan. "Piôh." "Gét." "Jeuet lôn tamong?" "Jeuet, silakan meutuah, silakan tamong, tamong. Duek, duek inoe, duek inoe, duek inoe. Duek." "Dari pat?" "Dari rumoh raja." "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk woe." "Man nyoe?" "Lagée nyoe, Pak. Bisa Pak bantu lôn, Pak? Lôn dari beungoh baroe aneuk lôn hana pajoh bu sampoe seupôt nyoe, Pak. Nyang harapan lôn lakée bak raja cuman gohlom na. Adak lakée bantu bak bapak jinoe, Pak, jok lôn daging siaré, daging sikilo, breuh siaré, péng 20 rubée. Deungon beureukat bulan Muharram 10 Asyura ini, mudah-mudahan bapak teubuka até untuk bantu lôn." "Peue buleuen-buleuen nyoe?" "Muharram." "Muharram, Pak. Nyang kah lakée nyoe peue?" "Breuh siaré, daging sikilo, péng 20 rubée, aneuk lôn teungoh ipreh lôn di rumoh." "Ah, jeuet, kaduek inoe siat lé. Kaduek inoe, kapreh siat." Itôb buku lé Yahudi, peuduek buku tamong u dalam. Jipuwoe, jipeuteubiet breuh lhée boh sak. Geulubum iseumpom nyan, geulubum. Ureuëng nyang kalon meunan lakée bunoe, ata lôn mandum kadang peukon nyoe. Geulubum lhée boh sak. Peuteubiet daging 20 kilo. Daging itu daging nyang ka tô, daging tô, daging tô. Daging. Kemudian icok péng 2,5 juta kalau bahasa tanyoe. 2,5 juta. Bileueng ju péng sawan. 2,5 juta. "Pak, ya, nyoe breuh nyoe, daging nyoe, péng nyoe ngon beureukat buleuen Muharram nyoe lôn jok keu bapak. Dan buleuen ukeue Pak jak lom keunoe, lôn jok lom lagée nyoe. Walaupun kon buleuen Muharram." Untuk lôn mandum, Pak. Pak puwoe ju. Aneuk bapak teungoh ipaih bapak woe. Gét. Leumoh bunoe bang bai kalon lhèe boh sak teugai. Geulubuk, geulubuk, geulubuk. Daging, daging. Alhamdulillah, ibu bapak maghrib sampai ke rumah makan daging. Senang dan tersenyum hati anak-anaknya ketika itu. Ha, tersenyum. Raja bunoe, raja bunoe nyang ka iteubiet iwoe, ka maghrib woe. Terlalu lelah mengurusi masyarakatnya, rakyatnya. Lheueh seumayang Isya, lheueh wirid biôk, teungeut. Bak raja-raja jameun pakai wirid cit. Meunyoe raja tanyoe jinoe kadang seumayang hai teumé li. Oh, tak sibuk jinoe, ramé ureueng jinoe ngon gobnyan. Na salah cit. Dah? Dalam itu, tidurlah raja. Di sepertiga malam bak watée nyan ternyata Allah memberikan peringatan kepada raja. Seolah-olah watée nyan raja meulumpo, donya nyoe kiamat. Ketika kiamat terjadi, tapi raja nyan udeb mantong. Kon biasa tanyoe meulumpo kiamat tanyoe udeb. Gob laén maté tanyoe udeb. Tapi kiamat. Tapi nyoe lumpo raja lagée nyan. Selesai kiamat terjadi, angin puting beliung, sangkakala mulai ditiup, kemudian kiamat terjadi, ka habéh hancur lebur semuanya, nampaklah ditengok oleh raja nyoe bunoe dua boh istana terbuat daripada cahaya. Dua boh istana yang begitu cantik terbuat daripada cahaya. Dari cahaya. Lam até diteumanyong, seolah-olah diteumanyong lam lumpo nyan, "Ya Allah, nyoe ata soe, ya Allah, lagak teumpat nyoe, ya Allah. Dengan amal apa dia temukan tempat yang begitu mulia ini, ya Allah?" Dijawab oleh suara yang tak tahu bagaimana bentuk rupanya ketika itu, "Wahai raja, sebenarnya ini adalah untukmu kedua-duanya." Padahai nyoe cit untuk gata raja bandua. Kalau seandainya tadi pagi kau terima tamu Allah yang datang kepadamu, sungguh dua boh istana nyoe untuk kah. Tapi mulai malam nyoe, dua boh istana nyoe sudah berpindah alih pemilik, yaitu untuk Yahudi yang na di gang pulan, karena dia yang membantu jamé Allah yang trok bak gata. Teukeupak raja meujimoe teuh. Mak, oh lagée nyan imoe raja teungku, ma pat kuteupeue lôn pih hana inan watée nyan. Pokoknya lagée nyan ju ilée. Jimoe raja, basah watée nyan mieng raja ngon ie mata. Tunggu subuh, ketika selesai salat subuh lam seumayang suboh pih hana mangat até, berangkat raja ketika itu mengajak pengawal-pengawalnya. Pengawal teukeujot cit bang beungoh jak peugoe. Blah, blah, blah. Cok peudeueng, cok parang. Cok tombak. Keujeuet raja muprang raja kon, nyoe leubeh rayeuk daripada prang. Ata lôn cok. Lam nyan lumpo tu. Beurangkat. Akhirnya di sudut lorong. Sampailah ke rumah Yahudi. Ma Yahudi suboh keu mantong teungeut. Bék Yahudi meutanyoe teungeut. Tanyoe, tanyoe, teungoh azan teungeut. Ma Yahudi peue lom. Dah lah. Geutok pintoe. Buka pintoe. Nyoe raja cit ka lagée nyan. Jih su ureueng rayeuk, oh, beda ngon su tanyoe hamba laén. Nyoe tanyoe jak rumoh gob, "Assalamualaikum, buka pintu," geuh nyan. Nyoe raja nyan, "Buka pintu." Hana Yahudi teungeut, geutok lom. "Buka pintu." Akhirnya beudôh Yahudi, ilap Yahudi, soe suboh-suboh jak geutok pintu. Hantom nangka nyoe. Jak peukaru-karu gob teungeut. Sama lagée tanyoe bang watée darurat militer nyan teuingat teuh. Teuteungeut tanyoe malam poh 12 taéh, poh 3 ka geutok pintoe, maka sakét that até nyan. Dum, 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 dum. Tanyoe tapeuék ija pinggang, ma, kayak peukaru lôn teungeut kah. Meunan tabuka pintoe, takeuneuk hamok, takalon tindra. M16 bak jaroe, nang keu gagap tanyoe. Bapak, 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 bapak. Lagée nyan. Reman tanyoe yoh goh meurumpok lawan. Ka meurumpok, ureueng Aceh ka ngon ureueng Aceh reman. Sebetulnya rahasia, bék keu bak gob boh. Nah, ban dibuka pintu lé Yahudi raja, lengkap dengan pengawal dan persenjataan ketika itu. Tuan raja, tuan raja. Awai that trok tuan raja, cit peureulée lôn ngon kah. Peusalah lôn raja, salah rayeuk kah. Peusalah lôn raja. Apa benar kemarin sore Ada seorang pengemis, seorang peminta, seorang orang miskin datang kepadamu. Na sidroe ureuëng jak meulakée bak gata bantu. Na ijak bak kah? Na tuan raja, ipeugah aneuëk éh ka deuk, maka ilôn bantu. Keupeue ka bantu? Mang ka deuk éh, ongkoh kubantu. Nyan seubeutôi lôn bantu, ka karena ka cok ikah, ka kajok ikah, hana jadi lôn kubantu ilôn. Ka lôn kupeugah singoh beungoh jak uroe nyoe jak rumoh lôn. Keupeue kajok ikah? Kon nyoe aneuëk, ika deuk tuan raja, aneuëk nyoe hana bisa kompromi deuk. Lagée nyoe, padit kajok baroe? Nyang na lôn jok baroe tuan raja, beras 3 sak, beras 3 sak, kemudian lheueh nyan daging 20 kilo, kemudian lheueh nyan lôn jok péng 2 juta seungoh. Leubeh-leubeh kureueng tuan raja 55 juta lah lagée nyan. Lagée nyoe, uroe nyoe beungoh nyoe lôn pulang péng kah 50 juta. Péng 5 juta baroe, lôn pulang 50 juta. Nyang 5 juta baroe nyang kajok bak ureuëng gasien nyan, kajok keu lôn. Bingong Yahudi nyoe, peue raja, oi, lap kadang. Maksud jih kiban raja, péng 5 juta baroe, péng 5 juta baroe nyang ka kajok bak ureuëng nyan. Kajok keu lôn, nyoe kujok laén péng 50 juta keu kah. Hana muphom Yahudia, ibu-ibu muphom ah? Muphom? Yahudia hana cit. Sama berarti. Ilôn lôn rak-rak hana muphom cit nyang tukang kheun. Maksud raja kiban? Péng 5 juta baroe berarti kajok keu lôn. Makna jih lôn tukang seudeukah péng keu awak ureuëng sina. Péng kah nyang kajok ah lôn pulang 50 juta. Pakon meunan tuan raja? Ilôn beuklam lôn meulumpoe, inoe keuh salah raja jak buka meulumpoe. Ilôn beuklam lôn meulumpoe, na kukalon dua boh istana terbuat dari cahaya lam lumpoe lôn. Lôn tanyong, nyan soe po istana ipeugah lam lumpoe lôn nyan ata lôn. Meunyoe lôn bantu jih awai nyan, nyan si ata lôn, cuman ka ijak bak kah, ka jeuet keu ata kah nyan. Maka i kacok péng 50, kajok nyang lam lumpoe keu lôn jeuet. Yahudi, kheun lé Yahudi, lôn rasa lôn hana sikula lôn raja, tapi hana ak lagée raja. Hana han bék lagée nyan cit. Istana nyang na lam lumpoe lôn na kajok keu lôn, kujok istana lôn nyang lôn duek jinoe keu kah. Ngon fasilitasi. Kheun lé Yahudi, kaila. Masa nyang lam donya ijok, nyang lam lumpoe ilakée keu jih, mako ak dak oh. Ah. Contoh lagée nyoe, umpamai lagée nyoe, umpamai. Meunyoe na inong, meunyoe na inong. Bang, ilôn meulumpoe beuklam bang kon na istana saboh bang. Tapi istana nyan kon untuk lôn, untuk gob laén bang. Meunyoe kupeuidin bang meukawen saboh teuk, barô ijok nyang lam lumpoe keu lôn bang. Uroe ai kheun bak inong tanyoe, bang meukawen ju saboh teuk bang. Istana bang jok keu lôn nyang lam lumpoe jeuet. Nyang meunyoe na inong nyoe kon paih that ulée tanyoe keu nyan. Tatem ah? Lagée nyoe raja item. Lôn jok istana lôn, kacok istana lôn lumpoe. Han. Ipeugah keu lé Yahudi nyan watée nyan. Raja, amal yang telah diterima, perbuatan yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta, itu jauh lebih besar harganya. Adak umpama jih donya nyoe raja jok keu lôn. Raja jok keu lôn. Lah raja lakée istana lam lumpoe ka ilap ma jih. Raja lam lumpoe lakée, raja istana lam lumpoe han di lôn. Oh, teungoh lakée seudeukah, ha? Ah, jak, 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 bagah biu. Cit paih, ha, nyak teuk kayue. Nyoe le, ha. Gak 5 juta meuteumé ata lôn. Laju, laju. Na 1.000 jok 1.000, na 2.000 jok 2.000 keu nyan. Na 10.000 jok 10. Jok, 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 jok. Ilôn teungku hana ikhlas teungku, meunyoe 10.000 hana ikhlas teungku, meunyoe 1.000 ikhlas teungku. Toh gét kujok 10.000 hana ikhlas ngon 1.000 ikhlas, gét jok 10.000. Hana ikhlas teungku bak bék. Eh, kamoe hana peureulée ikhlas malam nyoe, kamoe peureulée péng. Neuk peugét meuseujid. Lôn peumalu aneuk jak intat aneuk bak sikula. Tapi nyang leubeh gét jok. Kemudian lheueh nyan jak cok aneuk bak sikula, mita teumampu, kemudian peuduek bu, kemudian nyang paling gét. Luhur seumayang luhur, ibu ayah. Nak kalon toh ayah aneuk. Bang ayah. Kemudian nyang teumampu lom, kemudian meunan aneuk lom, kemudian ngon aneuk lom, nyan trok malam. Ka deungon aneuk jaga ayah. Ayo, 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 ayo. Ha, jak dulu. Lukuk deh. Iji kau meunyoe tamé kotak hai kalon ho laén, bèk trép dak inan. Dak inan. Bèk malèe syedara tanyoe tanyoe. Ibu-ibu nyang na péng, nyang hana péng, ilok menjauh. Sayang kita. Coba kalau nak pikir ibu, coba lah kalau nak pikir ibu. Bèk teutarek ada nyang kana. Nah, ya. Yang pertama, seorang laki-laki itu condong mati melihat seorang perempuan itu lima dihargakan harta. Yang kedua, mudah-mudahan hana. Yang biasanya, sidroe agam galak keu sidroe inong nyoe dipiléh keuturonan aneuk abu-abu, aneuk abi-abi, aneuk teungku-teungku. Nah, teuma, teuma. Itu pun ketinggalan dalam motor. Pesantren, bèk piléh aneuk nyang abu-abu. Ayo, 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 ayo. Aneuk ureueng Aceh nyoe hana nyang trép, mandum dermawan. Pakon cit hana geujok teungku, hana peue geujok, hana, hana, hana peue geujok. Bèk 10 ribèe lam bèk. Rukok tan tajak jok keunan. Bak awai dah. Daripada lileh mak ibabah hana rukok. Meudeungoe, Mak. Ah. Makanya yue pun i. Padahal kalau sabar boleh. Nyoe. Menanggung batin kalian nanti. Bukan tak boleh mencari wanita yang garis keturunan itu baik akan melahirkan anak yang baik di masa yang akan datang. Betul. Cuma tetap bak posisi dia. Maka dalam kitab cari pasangan hidup itu yang sekupu, sekupu, sekupu apa? Sederajat. Mak parang lagèe nyoe. Sederajat. Setara. Parang kaya ma ujong weh. Kalau tanyoe kaya ribu, kaya, kaya ribu. Kemudian kalau tanyoe hana mampu, kaya hana mampu ribu. Ilôn raja han kutuka. Ngon bangunan lam lumpur. Kemudian yang kedua, wali maliha, wali jamaliha, karena kecantikannya. Seorang perempuan suka pada seorang laki-laki karena tampannya, dan kalau putih, berewok itu kena kulit dah. Balasan di akhirat. Hari ini kau dan pengawalmu menjadi saksi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Yahudi watèe nyan. Nyan tamong Islam Yahudi, meutukui raja, meutukui. Payah dah. Padahai kok kajok lôn saboh sigohlom tamong nyoe. Bandua mah keu kah. Pengawal jak woe. Hana berhasil. Woe, lam keadaan sedih. Maka jih bapak dan bandum malam nyoe. Nyoe setidaknya dah hantar bantu ureueng yang di mana mereka itu hidup di bawah garis kemiskinan. Setidaknya kita bantu tempat ibadah. Ketika kita bantu tempat ibadah lagèe nyoe, insya Allah kakak ibu dan pahala dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan masjid yang kita bangun akan menjadi istana bagi kita nanti ketika sampai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Nyang jok, nyang jok-jok seudeukah, ya Allah, beuseulamat, ya Allah, beuseulamat. Nyang hana jok, nyang hana jok, nyang hana jok, kiban cara takut lagèe nyoe. Nyang hana jok, neupeuseulamat lagèe ureueng nyang jok. Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Bu. Nah, jadi, mudah-mudahan yang diterima oleh Allah Taala. Asyura nyoe banyak kejadian-kejadian yang di mana kejadian jeuet keu iktibar bagi geutanyoe. Salah saboh, diciptakan dunia ini oleh Allah bertepatan pada hari Asyura. Nyoe bumoe nyang teuka, bumoe teumpat tameumica, bumoe teumpat taéh, teumpat tatinggai nyang saboh masa tatinggai, kakak ibu nyang sabab na maté bak tanyoe. Maka nyoe pun diciptakan oleh Allah ketika hari Asyura. Saboh riwayat geupeugah, saboh riwayat geupeugah, geupeukiamat donya nyoe pun bertepatan pada hari Asyura. Insya Allah, thôn nyoe hana kiamat, thôn ukeue kadang. Sebab 10 Asyura ka lewat, hana kiamat. Berarti na ruang watèe tanyoe 11 buleuen sekian uroe teuk untuk tanyoe peusapan amal ibadah. Lagèe nyoe. Insya Allah. Dah. Kemudian, puléh peunyakét Nabi Ayub. Puléh peunyakét Nabi Ayub daripada penyakit yang diberikan ujian oleh Allah ketika itu bertepatan pada hari Asyura. Ada seorang istri yang senantiasa selalu menemani Ayub yang bernama Rahmah. Maka jih kan, nyoe bapak tuan ban bandum abang-abang. Cuma maaf, nyoe cit ka biasa lagèe nyan. Cit ka biasa lagèe nyan. Ada akai inong tuha nyan keu nyan nyang kalon saja di akhé masa meunyoe gohlom. Adak ramé inong laén ka meukawen, teutap inong tuha. Meukawen-meukawen ju, teutap inong tuha. Teutap inong tuha. Ujoe kalon tengok, oh. Meunyoe mantong, meunyoe mantong. Misalnya kon tanyoe cit tagandeng umpama jih nyoe tameukawen saboh inong tuha. Peugah lé inong tuha, "Bang, meukawen ju saboh teuk, Bang." Alhamdulillah, tameukawen saboh teuk. Keu lé inong keudua, "Bang, tamah ju, Bang, ju mangat bèk hék bak kamoe." Kemudian tamah keu lé, keu lé nyang keulhèe, Bang, maka kamoe nyang peugét, kamoe nyang peukhutbah Jumaat, kemudian kamoe nyang peumajelis taklim, nyan kamoe nyang peugi, nah, mangat atur, ya. Teutap peurumoh tuha. Makanya meuteun-meuteun, makanya adik-adik, maka peurumoh-peurumoh tuha nyang hana-hana di dayah, aman. Nyang tanyoe di nyang kon di dayah. Sebab pakon? Pertama sekali peurumoh tuha nyoe item meukawen ngon tanyoe, gohlom na sapeue tanyoe. Allah mati. Udeb meurakét-rakét ngon peurumoh tuha. Lagèe nyan. Ya kan? Peurumoh keudua item ngon tanyoe karena na peue kalon. Ujoe kalon, kalon, oh, lagèe nyan. Ujoe awak nyoe meunyoe lagèe mantong sigohlom meukawen jak peurumoh keudua. Oh, bajèe ban bajèe jak. Ka tem meukawen ngon lôn. Jangan malu dengan kedayahan tanyoe. Bèk malèe tanyoe di dayah pakai sarung, pakai piyama, pakai koko, pakai nyoe, bèk malèe. Bahtera rumah tangga pertama sekali kita buat lagi dulunya. Item inong nyoe, udeb lam utang, udeb ilek-ilek lé gob. Item, item, item. Item. Tapi nyoe peurumoh nyan, hana lé. Makanya meunyoe na rencana meukawen dua, rasa lôn bèk ilèe. Hubungan kita dengan Allah itu dua. Meunyoe le péng, akarat. Husnuzan dan Di dayah Ketapang, Ketapang Nisa. Peurumoh Nabi Ayub nyang tuha, nyang keu nyan bernama Rahmah, yang di mana bak watèe nyan peurumoh keudua sudah mulai meninggalkan Nabi Ayub. Sekelas Nabi, sekelas Nabi ditinggalkan oleh istri yang kedua ketika dia tak senang menengoknya. Ya. Teuka meudoa bak Allah, tapi tanyoe lam até tanyoe kemauan tanyoe Ayub nyan Allah Taala. Penyakit nyan. Hana. Sidroe aneuk muda galak teuka, "Ya Allah, Tuhan, Nabi Ayub itu jodoh, ya Allah, meunyoe kon jodoh, ya Allah, neubalek bujik jih keu jodoh." Kemudian meninggal anak. Meunyoe teukeudi jih kana jodoh, neupeumati jodoh, bujik jodoh. Meninggal mandum anak Nabi Ayub. Kemudian juga tak ada Nabi Ayub merasa menyesal dan memusuhi Allah Taala. Watèe nyan teungoh teungeut Nabi Ayub, ditiuplah ketika itu di hidung Nabi Ayub oleh iblis, masuklah penyakit yang menggerogoti tubuh Nabi Ayub. Sampai meuulat-ulat tubuh Nabi Ayub. Bajèe hana pat pakai lé. Nyoe mandum brôk. Kemudian meuulat. Keuchik gampông watèe nyan kan. Nabi Ayub tapi watèe nyan renggang bak keuchik. Itu bertanda Allah kita itu ingin masyarakat watèe nyan bak keuchik nyan Ayub meuulat laju. Nyang peunyakét meunular. Meunyoe teukeudi mantong ji lam gampông nyoe, payah keuchik. Nong aneuk-aneuk tanyoe keunong lakoe-lakoe kamoe, keunong inong-inong kamoe, suruh pindah, usir Ayub. Padahai pak keuchik dilèe lagèe nyoe ngon Nabi Ayub watèe nyan keupala gampông. Teupaksa jak watèe nyan pak keuchik pakai masker. Ya Rasul, kon lôn banci keu gata, wahai Rasulullah. Tapi nyoe tuntutan publik. Masyarakat na sidroe dua, kon sidroe dua, rab mandum masyarakat ijak bak lôn geuyue minah gata dari gampông nyoe. Ngon brat até rasa jih Nabi Ayub. Lôn peubuet nyoe bak gata kiban pandangan gata, wahai Rasul. Rasul tahu diri. Muphom gobnyan. Pak keuchik, hana peue ragu Pak keuchik, insya Allah malam nyoe lôn minah dari tempat nyoe. Lôn teupeue keuadaan, bèk kamoe sabot nyan. Akhirnya dibawa oleh istrinya ketika itu jauh oleh istri Rahmah bak saboh gunong watèe nyan. Di nyoe rhot ju. Ulat nyang rhot nyan geucok balek. Doa Nabi Ayub peue? Ya Allah, ada aku pun dipajoh lé ulat hana masalah. Nyang lôn lakèe bak Droeneuh, ya Allah, jangan sampai hatiku diganggu oleh ulat-ulat makhluk Droeneuh, ya Allah. Sehingga lôn bisa tuwoe lôn keu Droeneuh, ya Allah. Maka jih ulat nyan ban iék bak até Nabi Ayub, rhot lé. Iék bak até Nabi Ayub, rhot lé. Akhirnya, di 10 Asyura ketika itu, Nabi Ayub memohon kepada Allah, watèe nyan keu ibu bapak, bersihkan pulih Nabi Ayub daripada penyakitnya. Kemudian Nabi Adam alaihissalam. Memakan buah khuldi, berdosa dengan Allah, bak watée nyan pun, bak watée nyan, yaitu diterima taubatnya di kota Mekah sekarang, yaitu tepatnya di Ka'bah sekarang, bertepatan pada hari Asyura. Peue desya Nabi Adam geupajoh boh khuldi. Pajoh boh khuldi. Pakon Nabi Adam geutem pajoh boh khuldi? Karena didorong oleh rasa kasih sayangnya kepada Siti Hawa. Karena rasa sayang Nabi Adam yang putih, biru, kuning, dah, rasa sayang Nabi Adam kepada Siti Hawa, Maka dosa pertama sekali, kesalahan pertama sekali yang dikerjakan oleh Nabi Adam karena yaitu terlalu sayang kepada perempuan, terlalu sayang kepada laki, yaitu kepada istri. Maka bang, kakak, ibu, terutama abang-abang dan tuan jinoe, kesalahan yang dilakukan oleh seorang laki-laki dari zaman Nabi Adam dulu karena perempuan ternyata sampai sekarang masih relevan. Mantong tapeubuet trok jinoe. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe bang maksiet keu Tuhan demi tapeuseunang até inong. Padit ramé tanyoe lakoe jinoe tatinggai seumayang tamita keureuja untuk tapeuseunang inong. Tacok ata tamita beulanja supaya le beulanja agar istri kita bisa tersenyum di rumah. Minta maaf malam nyoe, minta maaf. Kon bapak-bapak mantong, lôn nasi malam nyoe. Yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Mantong yo tanyoe keu inong dibandingkan keu Tuhan. Lakée maaf kakak, kon lôn peubuet awak nyoe kon. Nyan keuh nyan nasib awak nyoe. Kamoe seubeutôi jih ibu kon dak jeuet kalau bisa nyoe, nyoe beujadeh wan ibu. Ilôn seubeutôi jih ibu kon lôn piléh meulintée kon nyang kaya bu. Nyang iteupeue mantong. Watée jeuet iteupeue mita bu, watée seumayang iteupeue seumayang, watée salah aneuk kamoe iteupeue peubunoe. Banyak laki-laki yang hancur di luar sana demi kepentingan istri. Dah hana le meudidok pada Allah titip bak kamoe. Penjara terjebak di sabu-sabu. Pakon? Tak lain tujuannya untuk supaya istrinya tersenyum di rumah. Kon biôk kakak. Kejadian yang dulu itu masih terjadi sampai sekarang. Bahkan bak tanyoe jinoe. Adik jeulamé nyoe, kalau geuhnyan adik jeulamé, kita mau kuliah, kheun keu lé mak inong. Jeulamé bu, kalau kamoe pakat-pakat, makcik, kalau kamoe pakat-pakat, kamoe sidroe dua, jeulamé aneuk kamoe nyang seugeundam mutiara. Dua goe nyan lam bungkôh. Seugeugam mutiara, seugeugam meusineuk hantom tagadong. Bapak dan Kamil. Ya Allah, ya Allah. Tapi tentera bak tanyoe. Ureueng hancô di. Kheun keu watée nyan bak mak, oh, alhamdulillah, kamoe deungoe. Seugeugam pun meunan hak. Surga istri, tapak kaki suami, kamoe musuh suami keras, musuh suami didik istri, apa kamoe? Kalau jadeh, Bu, insya Allah minggu ke kamoe balik. Meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana tinggi kamoe. Awak nyoe meunyoe na tunggu-tunggu, dan nyoe kon tamarit gét-gét piôh, Teungku. Hei, Teungku, kemudian neujép ilée, Teungku. Kamoe inong kamoe dah lagée nyan. Piôh, jép. Kamoe sikat lagée nyan paki. Tapi apalah, nyoe ingat, nyoe bagi kakak-kakak lé nyang hadir malam nyoe, jangan kalian biarkan suami kalian takut kepada kalian. Pokok, karena bila kalian biarkan suami takut kepada kalian, kecil kesempatan kalian duduk di surga Allah di akhirat nanti. Nyoe lôn peugah mantong, patéh-patéh han ka keutan. Meunyoe tapeudiyeu lakoe yo keu tanyoe, aloh that keuseumpatan tanyoe duek lam syeuruga Allah, bahagia nanti di akhirat. Aloh that. Aloh that. Mungkin-mungkin tidak ada kesempatan. Ha, makanya meunyoe teukeudi na lakoe woe, bék peutakot-takot lakoe. Bék puyo-puyo. Nyoe woe inoe teuk nyang lakoe yo keu inong, woe inoe teuk ka teungeut aneuk, hôi ju lakoe. Bang, mulai singoh beungoh bék yo lé-lé keu lôn boh. Teukeudi silap lôn neutam bang, teukeudi salah lôn neupeugah bang, bék sampoe droen kalon lôn kon hana mangat até neuh bang boh. Bék yo neuh keu lôn bang boh. Ilôn han ék lôn tamong nuraka sidroe lôn singoh meudua tanyoe idéh. Peugah keu nyan. Oh, lôn hana kuteumé deungoe keu nyan teungku. Ilôn meunyoe lakoe macam-macam kupéh-péh habéh, apéh aju péh, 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 péh. Na lakoe lôn, péh. Na masalah. Ilôn tugaih lôn peugah, peutrok, patéh-patéh han ka keutam. Teukeudi geutanyong lé malaikat di akhirat teungoh, "Ismail, Na lôn tuan malaikat. Di Alue Beurawe na dakwah? Na malaikat. Na teupeugah mak inong ipeue lakoe? Na malaikat. Pakon cit mantong ipeue? Batat tungang malaikat. Seulamat lôn. Seulamat. Nyoe mita glah ho. Nah. Itu masalah apa? Makanya, itu kan bujuk rayuan daripada Siti Hawa ketika itu. Watée ka geupajoh lé Nabi, lé Siti Hawa, terbuka pakaian mahkota kebesaran, kemudian turun malaikat Jibril. Jibril, "Hawa, kau telah berdosa, orang berdosa tak layak duduk di surga Allah. Sekarang Hawa, get out, keluar. Teubiet." Inong keumo Siti Hawa, "Hoi Nabi Adam, Bang Dam." Geutanyoe baru-baru kon bang dah, hoi. Bang. Ai ban-ban meukawen. Bang. Yang, dah, hoi. Yang. Makan lu lah, lagée nyan. Bang, kalau neupajoh bu bang, lagée nyan. Ka tuha biuk, ayah i. Ayah, pajoh bu. Ka tuha bacut teuk, apa i. Ka tuha that, nek i. Ka that-that lom, arwah nyoe. Arwah nyoe ka maté, ka meuninggai. Di ateueh arwah nyoe hana lé. Jadi biasa nyang baru-baru abang lagée nyan. Nyang ka tuha-tuha biuk, nyang ka meucuco-cuco nek i. Ilôn ka meucuco teungku lam keuneuk hôi bang bak lakoe lôn teungku, hana masalah, ha? Hana. Hôi ju. Tapi bèk ikeue gob, beu-beu até gob. Panggilan itu akan berubah itu seiring waktu berganti masa, berganti masa. Nah, ya kan? Ya nyan. Ilôn keuneuk hôi teungku, hôi ju, bèk ikeue gob. Lam kama hôi bang. Nyan lam kama peue bang darling jeuet tahôi. Bak nek agam tahôi darling jeuet, ling takheun. Nyan meunyoe hana bagah beungèh nek agam. Meunyoe bagah beungèh ling ma kheun. Tapi jeuet ujoe sigoe-goe. Kembalikan masa muda kita dulu jeuet. Teuk woe inoe teuk ujoe keuh. Oh, yue lakoe tanyoe ka agak-agak ka tuha-tuha bi, wah kon yang deukeu. Ujoe tes, ujoe tes. Lagèe nyan deh. Ujoe tes. Panggilan itu boleh, ndak apa-apa. Yang baik lah kita panggil ya. Dah. Mo Siti Hawa, dengan sebab tangisnya Siti Hawa, watèe nyan jatuh hati Nabi Adam. Rhot até mailul qulub, condong hati Nabi Adam watèe nyan keu Siti Hawa. Kemudian sayang Nabi Adam keu Siti Hawa, tuwoe bahwa itu buah larangan daripada Allah. Dia makan. Maka hancur, trôn Nabi Adam keunoe u syurga ngon sabab boh khuldi, pajoh boh khuldi dengan sebab sayang kepada Siti Hawa. Maka kakak abang tuan ban bandum, sidroe-droe manusia nyoe sebenarnya akan hancur dengan tiga perkara. Lhèe perkara. Baik inong maupun agam. Kon cuman agam, inong juga demikian. Lhèe perkara yang dapat menghancurkan seorang manusia. Yang pertama, yang paling besar, yang tukang peuhanco tanyoe bang hana laén adalah pasangan hidup kita sendiri, kakak. Padit mé sidroe inong hanco kebahagiaannya di akhirat dengan sebab dipimpin oleh imam yang tak bertanggung jawab. Yang taanggap lakoe tanyoe sebagai imam yang akan membawa kita kepada keridhaan Allah, tanpa kita sadari ternyata dia mendorong membawa kita ke dalam neraka Allah. Padit ramé tanyoe agam bang, yang taharap inong tanyoe nyan jeuet keu makmum bagi geutanyoe yang akan kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, menambah pahala bagi kita. Ya kan lagèe nyan? Tapi tanpa kita sadari, dalam diamnya ternyata dia mendorong kita sebagai imam untuk terjerumus ke dalam neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Ramé ya. Makanya nyoe adék-adék lôn tuan ban bandum nyang gadih-gadih deh, nyang ka silap mak-mak tanyoe, makcik-makcik tanyoe, kak-kak tanyoe ka silap ka keuh, tanyoe bèk silap. Berusahalah kalian mencari seorang imam yang akan membimbing kalian. Imam yang baik. Jangan terpaku kalian mencari suami karena hartanya. Jangan terpaku pandangan kalian kepada kecantikan ketampanannya. Bèk terpaku pada garis keturunannya. Tapi peucit, geuyue lé Nabi beuna agama. Walaupun hana iduek bak dayah agam nyan. Walaupun kon jak beuet bak pesantren. Tapi takalon jak majlis taklim item jak. Jamaah suboh, jamaah maghrib item teubiet. Kemudian bak rumoh-rumoh ureueng meuninggai aktif. Nyan meunyoe teukeudi na nyang model lagèe nyoe, meunyoe jak lamar tanyoe, hambo ju. Bèk meuhai-meuhai dak jeulamé. Sebab nyoe, jeulamé jinoe ka meuhai ka. Nyoe meu daerah lôn 6 juta simanyam jinoe. Mam nyoe 15 manyam 90 juta, 90 juta. Tupat aneuk muda lam ijak, até jak mita nyan. Lagèe nyoe jak lagèe kaméng batée nah. Kaméng batée. Pakon aneuk muda hana meukawen-kawen? Hana péng. Makanya kalian yang muda-muda ini cari uang yang banyak. Meukawen. Jak beuet han mita péng, beuet oh lalée main slot. Kiban lagée nyan. Slot nyang ka sudah cukup kalian tinggalkan aja, tinggalkan. Ndak kaya kalian. Usaha. Jinoe sawét na. Oh hana gata nyoe na ata gob. Jak koh ju, bék takoh bak ie. Jak koh saja ji. Supaya kalian mangat singoh. Timang awak nyoe. Lah meunan. Jadi makanya adik-adik, tolonglah kalau bisa ya, carilah calon suami kalian itu yang na agama. Pakon? Karena kau akan bahagia bersamanya. Man Nabi na geukheun teungku tunkahul mar'ah li arba'in. Perempuan dinikahi itu karena empat perkara. Nyan kon geuyue lé Nabi, geubite lé Nabi bak tanyoe. Kon geuyue. Keuneuk-keuneuk Nabi lagée nyoe. Tunkahul mar'ah li arba'in. Biasanya wanita itu dinikahi oleh seorang laki-laki. Laki-laki mau menikahi seorang perempuan, seorang perempuan mau menikahi seorang laki-laki, biasa batin itu condong kepada empat hal. Yang ditengok itu kepada empat perkara. Inong item meukawen ngon agam karena peuet. Agam item meukawen ngon inong karena peuet. Yang pertama, karena ada hartanya. Inong meunyoe na ureueng umpama jak lamar, meunyoe ijak ngon Fortuner, bagah item. Tapi bék nyan, kon nyan. Biasa jih lagée nyan. Kemudian lah nyang agam lagée nyan cit. Nyang agam, meunyoe teukeudi item kalon sidroe inong, biasa jih galak keu sidroe inong nyoe, hana mandum boh. Nyoe watak masing-masing nyoe nyang geubagi lé Nabi tanyoe. Kebiasaan masing-masing, kemauan ureueng masing-masing teubagi kepada peuet. Na ureueng dak hana agama hana peue, dak hana lagak hana pakon, dak brok hana jeuet-jeuet keu peue, pokok jih na péng, adak beuijo, meunyoe na péng lagak deuhi. Ha, lagée nyan. Na inong lagée nyan. Na agam lagée nyan cit. Nyang galak keu inong karena harta, hana ikalon lagak. Peue cit, adak beutuha, meunyoe hareuta na, oke. Meukawen ngon janda kaya. Teubayang lam ulée jih peue? Meunyoe tameukawen ngon janda kaya, tameukawen ngon ureueng kaya, tanyoe mangat hana payah takeureuja. Rukok ibloe, mi Honda ipasoe, Honda dimita, tinggai duek-duek ongkang-ongkang kaki. Bak awai lom hana nyan. Makanya ulama nyoe geukheun peue? Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Ingat nyoe, Abang. Nyoe adik-adik nyang muda-muda, adik nyang ka lheueh meukawen, nyang gohlom meukawen. Nyang ka-ka keuh. Ilôn teungku, inong lôn teungku kon leubeh kaya daripada lôn teungku, kiban teungku. Peue kiban, ku kata rasa adanya paki. Lagée mi keunong puréh ngon rumoh. Meunyoe adik-adik lôn nyang muda-muda, dek, bék. Mita inong nyan kon beuseuderajat ngon tanyoe, makanya lam kitab geukheun sekupu. Bék nyang leubeh kaya daripada tanyoe. Nyoe inong bloe Honda, inong nyang tukang bloe moto, inong tukang top keureudit rumoh, inong jak u kantô, tanyoe lakoe duek i rumoh peulalée-lalée aneuk, nyek, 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 peulalée-lalée aneuk nyan. Nyan teukeudi salah inong, takeuneuk tam hana bisa, takeuneuk peurunoe hanjeuet, dilawan tanyoe itangah. Bék teulat takawoe, iem. Itanyoe baikon ie meuseungab tanyoe, hilang martabat kita seorang suami, hilang. Gadoh. Lagée nyan cit inong. Kawen ngon sidroe agam nyang kaya, awai kaya agama, kon ngon tanyoe kaya ai. Kalon. Hana mangat até tanyoe. Menderita batin. Leubeh mangat tameukawen ngon ureueng pas-pasan nyang seulayeue ngon tanyoe, nyang sesuai keuadaan tanyoe. Ilôn kak jih mangat meukawen ngon bang, kaya jih hôi jak ék moto mangat i teungku, mangat i teungku. Cok mangat teungku, kemudian jak meu'en-meu'en awak keutôk-tôk u Bali jak meu'en teungku. Lhokseumawe siat ijak teungku, kemudian u Banda Aceh nyan cit ilôn bak Masjid Raya Banda Aceh teungku, nan tong teungku silabe nyoe meusigoe hantom kujak teungku. Hantom imé lé lakoe lôn teungku, na kulakée jak ipeugah hana péng ku. Hawa that lôn teungku keumeuk jak mangat lagée lakoe sijih kaya hôi pakat lé inong jak gogo jak meu'en lé u Sabang teungku. Meugeui mé lé u Malaysia teungku. Deuh bak tanyoe mangat awaknyan. Awaknyan hana mangat. Iteubiet lakoe dari rumoh keunong bajée, bajée u dalam, keunong sipatu ôk meusebeng lagée aneuk mancang ilieh dek bui. Turi awaknyan aneuk mancang, aneuk mancang turi. Boh mancang turi. Boh mancang. Bahasa Indonesia jih buah mancung. Boh mancang, mancang, maksud mancang. Boh mancang. Boh mancang meunyoe ka masak, hana ék soe pajoh lé, nyang keu bui tukang kak, ilia dek bui meukilat aneuk. Keunong moto CRV. Teubiet beungoh teungoh malam hana iwoe, inong na mangat asoe di rumoh. Ta-WA hana ibalah. Keundati tanyoe bak janda toh meusangkot, bak janda toh meusangkot, bak janda toh kadang meusangkot. Tapi lakoe tanyoe jok kalon, nyang model lakoe tanyoe. Keunong Honda Mio, asap lagèe asap keureuta apui. Iteubiet malam, teungoh malam hana iwoe, na susah nyoe. Ha, makin mangat teungeut tanyoe. Cit ka tateupeue, cit ka tateupeue. Di Alu Beurawe nyang tem nyang keu tanyoe. Awak laén cit han ni. Oh, mangat dah. Jih, plai pikeran tanyoe, tenang, indah, enak. Kan? Nyoe kayaknya adik-adik, jangan kalian cari perempuan yang kaya. Jangan terlalu kaya. Ha, geuhnyan. Oh, lôn nak su inong nyang kaya, Teungku, kiban, boleh berusaha kalian. Beuleubeh awak nyoe ngon inong. Jangan sekali-kali abang lôn tuan nyang ka meukawen meugantung bak hareuta inong. Bèk sagai. Meunyoe inong wajéb meugantung bak hareuta lakoe. Nyan, nyan. Bèk meugantung. Jadi kiban cit Teungku, tanyoe beumeuagam udép bèk lebai. Saya laki-laki. Ibloe inong, ibloe rukok lé inong saboh. Lôn hana meugantung bak rukok kah. Kon cit lagèe nyan. Kon cit. Bèk meugantung that. Jikon na, jikon na, kon na kan. Lah ngon nama. Oh, kok ngameh meuloh, kok namoh. Ngam, ona hana, ngam mi ona lé. Dia cuma kata laki si kacau dia. Mi ona lah, hana mi ona, oh, tak kira. Inong dia tu. Nong ngok abo. Meunyoe ijok cok lakèe bèk. Bèk enteuk ban lôn peugah lagèe nyoe, bèk meugantung bak kata inong, peue ijok lé inong hana cok. Oh, ah. Nyoe peh bang bloe mi on ndak perlu. Lôn agam, jantan. Meuagam, hana peureulèe hareuta inong. Hapoh koyo. Ko, nyan. Meunyoe ijok, cok. Meunyoe hana ijok, bèk lah. Inong, meunyoe ijok, cok. Hana ijok, lakèe. Lakèe. Péng beulanja hana? Péng. Aneh. Meunyoe peugah hana, peugah dompet, na apa hana? Puteubiet kartu vaksin na, luwa. Kayaknya aja. Inong lagèe nyan. Jeuet lakèe, bèk lakoe. Kewajiban kamoe teubak. Ha, makanya adik-adik lôn nyang keuneuk meukawen ngon inong kaya, jeuet. Pakri cara jih Teungku, tanyoe beukaya. Cara jih Teungku, usaha. Ka lheueh usaha Teungku, hana item jeuet Teungku, hana kaya lôn Teungku, usaha lom. Hana item, usaha lom. Gagal Teungku, usaha lom. Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti dapat. Kadang-kadang meunyoe tanyoe sungguh-sungguh bang adek, nyang hana tasangka meuteumé. Tapi beubiet-biet, beuyakin tanyoe keu Tuhan, husnuzan kita kepada Allah. Tapi ingat, meudoa bèk tuwoe. Allah Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Tuhanku, mudah rezeki lôn, mudah rezeki lôn, mudah. Tapi bèk paksa Tuhan. Bèk paksa Tuhan. Bèk tapaksa Tuhan nyoe beulagèe keumauan. Ya Allah, beukaya lôn, beukaya lôn, beukaya lôn. Neupeukaya lôn, ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah. Nyan paksa Tuhan. Sama lagèe aneuk muda meudoa mita inong. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet keu jih keu jodoh lôn. Meunyoe kon jodoh lôn, neupeujeuet ju keu jodoh lôn. Meunyoe jih kana jodoh, ya Allah, neupeumaté jodoh jih, neupeujodoh ngon lôn. Nyoe kon doa, nyoe jahanam na ni. Nyoe kamu. Dah. Itu usaha. Ingat lôn saboh cerita, nyoe cerita, cerita lom, cerita saboh tu. Nyoe keu. Tiap tu? Teungoh jeuem tu. Meudawa ju. Poh 3 tapi yoh, awak nyoe. Awak nyoe poh 3? Hana, ilôn. Ilôn malam singoh acara di Banda lom. Halo. Cerita. Na sidroe aneuk dayah woe dari dayah. Ka trok masa woe. Ka 15 thon di dayah woe. Ka lheueh seumeubeuet dayah woe. Keubeutulan keuluwarga teungku nyoe, aneuk muda nyoe, ureueng kureueng mampu, cit hana mampu, cit hana mampu. Ka? Meunan trok woe u gampông, i kamoe aneuk dayah woe u gampông kon hana keureuja. Gob jak pakat keureuja han jiteujeuk, meujakrong pakai kupiah han jiteujeuk pakat. Pakat ceumeucah lampôh sawét han jiteujeuk lé gob bak kamoe nyoe aneuk dayah. Padahai kamoe rukok payah kamoe balek-balek, ka puténg-puténg bak baksot kamoe pih. Cit ka lagèe nyan risiko. Akhé jih ka 2 buleuen di gampông payek-payek peugah bak mak. Mak, ka 2 buleuen lôn di gampông mak, lôn takot silap lôn mak. Mak tulông lôn. Tulông peue neuk, mak peukawen lôn. Lôn takot mak meunyoe hana mak peukawen lôn silap lôn singoh ipo kupiah lôn roh kumé aneuk gadih gob. Roh kumé aneuk inong gob. Silap lôn mak, mak peukawen lôn mak. Mak peukawen lôn, mak peukawen. Mak peukawen, mak peukawen. Kai tanyoe nyoe adék, nyang muda-muda, nyang agam-agam, nyang gohlom-gohlom meukawen, meunyoe keuneuk lakée meukawen tanyoe bak mak, tanyoe bak ureuëng tuha tanyoe, bék bak ayah lakée, bak mak lakée. Sebab mak tanyoe menyelesaikan masalah ngon perasaan, yah tanyoe ngon akai. Tanyoe umu 24 keuneuk meukawen, bék bak ayah lakée, bak mak. Yah tanyoe bagah beungéh. Umu 24, 25 lakée meukawen. Yah, lôn meukawen yah. Meukawen nèk keuh? Manyak keuh mantong? Ka pike mangat that meukawen? Keureuja gohlom ka teupat, kawen, wen, wen, wen. Iek gohlom habéh teubiet lom kah. Meunyoe bak mak tanyoe hana lagée nyan. Mak, meukawen lôn mak. Mak kana péng kah? Siteungoh kana mak. Siteungoh teuk? Siteungoh teuk bak ayah mak. Nyan teuk malam mak tanyoe kon meuceurita tanyoe lam keulumbu. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, ayah tanyoe ka pasti jeuet. Pakon? Sebab ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Maté ayah tanyoe yo keu mak tanyoe. Meunyoe ayah tanyoe meurumpok ngon rimueng, ilawan. Ilawan. Jak u laôt, jak u lampôh, keumudian jak u lahan meurumpok ngon rimueng. Meunyoe na parang ilawan lé, tapi meunyoe meurumpok ngon mak tanyoe, parang bak jaroe rot. Teuk malam gata ceurita mak tanyoe, teuk malam ceurita ngon yah tanyoe. Nyan aneuk tanyoe nyang tuha nyang woe dayah peugah bak lôn lakée meukawen. Teuôt lé yah tanyoe, "Mak peue meukawen? Manyak-manyak." Mak nyoe teuôt ju, "Itanyoe nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Meuidong lôn habéh teubiet." Nyek-nyek teuma ureuëng tuha. Yah tanyoe ka jeuet. Oh, keuh meunyoe ka jeuet bak kah, ka keuh jeuet bak lôn, laén keuh. Am kawen. Akhé jih peue, aneuk muda nyoe lakée meukawen. Cuman selera aneuk muda nyoe raya that. Mangkana calon kah meutuwah ka mak. So, aneuk bapak nyan mak jak kalon. Aneuk ureuëng paleng kaya lam gampông nyan. Juragan. Nyoe paleng gasien. Yue kalon aneuk ureuëng paleng kaya, ban jideungoe lé mak, ban geudeungoe lé mak aneuk nyan yue kalon, ilap lambung mak ai. Ikeu lé mak ai. Hanjeuet nyang laén, hanjeuet nyang laén. Bék ngon nyan hanjeuet. Na aneuk makcik jih nyang bandua dayah ngon nyan tong jeuet, ilôn han mak, aneuk bang nyoe jeuet han lôn mak. Aneuk bak simpang han lôn mak, ilôn ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bék lé mak peukawen lôn. Ya Allah, ya Tuhanku, peue nyang ngon nyan. Nak, dia orang kaya, nak, tanyoe ureuëng gasien. Han trok reunong ngon tacot meutuwah, han trok reunyeun ngon taék. Nyan kaya. Ikheun lé aneuk, "Mak, kaya di donya, mak, di akhirat sama." Iji kaya di donya, mak, lam kubu singoh lé lapéh jih ija kapan sama ngon tanyoe. Sama jih. Hana yak mé bak sawét nyang meusibak yak pangke lam kuburan. Hana yak mé Honda moto nyan yak peuduek lam kuburan yak pilek-pilek nyan hana. Sama, mak. Bak pandangan Allah kaya miskin itu sama. Dan tanyoe mak nyang gasien, bék sabe brok até keu ureuëng kaya. Bék sabe suudzan tanyoe keu ureuëng kaya. Tanyoe tapeugah ureuëng kaya nyan sombong macam tu gajah guda. Itanyoe padahai leubeh bak nyan. Igob nyoe na sombong na hareuta, itanyoe lheueh hana hareuta sombong lom kon. Hancô dah. Kadang mak anggap hana iteurimong, kadang ureuëng nyan gleh até, putéh até iteurimong lôn mak. Mak ujoe jak kalon. Jeuet lah meunyoe ka lagée nyan, mak jak kalon. Jak ju. Beurangkat. Hôi ayah, beurangkat ngon ayah. Ayah cit patéh ju kheun mak. Daripada anteuk malam. Meunyoe talawan daripada anteuk. Engkau hancô cit tanyoe. Mé keu watée nyan, tanyoe ureuëng hana kakak jak meujamé rumoh ureuëng kaya, mé saka sikilo ruti bonbon saboh. Mangko alang na. Trok keunan geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. "Oh, makcik, piôh makcik." "Gét, Bu." "Makcik ék rumoh?" "Jeuet, Bu. Nyoe na biôk." "Mak keupeue makcik?" "Nyoe, nyoe, ikeu cok." Walaupun kaya icok cit saka sikilo ah. Teuingat cit latih teungoh beungoh hana payah bloe. Duek. Deka kai peuduek. Peue ka jeuet kadang peue? Ya Allah, ya Tuhan. Jiôh that itron daripada peue nyang tatarget. Jumlah seudeukah malam nyoe, ibu bapak, berjumlah 1.538.500 ho soe jok, oh. Pian na masalah nyang na. Kadang cit kon 500 jok, 10.500. Nanti peugah jih bunoe. 1.538.500. Oh, bahasa Indonesia mah. Alah. 1.538.500. Alhamdulillah. Ya Allah, nyang jok seudeukah malam nyoe, ya Allah, beuneupeusaho ngon Rasulullah dalam syurga Firdaus singoh di akhirat. Amin. Nyang hana jok. Hui. Nyang hana jok neupeusaho ngon ureuëng nyang jok singoh di akhirat, ya Allah. Amin. Oh, mangat awak Teungku, awak hana jok, Teungku. Meusaho mangat kamoe nyang jok, na le dak jok 2.000. 2.000 pih sibu. Syurga Firdaus lom. Sing dong. Nah. Oh, tak lé. Tamong runoe bunoe lam rumoh, meunan trok lam rumoh, aleue granit. Deuh takalon tanyoe lam nyan, mak ai ka teuingat, ai jeuet tameulôh tanyoe bak aleue. Hantom takalon. Duek. Lheueh yue duek, ha inoe keuh. Duek ureuëng kaya ngon ureuëng tanyoe hana beda, kakak. Cit beda. Bak duek untông beda. Maka meunyoe jak bak warong, cara duek ngon kalon beda. Nyoe kalon, kalon, contoh, contoh, contoh. Hana cara laén duek kuduek. Nyoe keuh nyoe cara laén hana. Hék kupikir-pikir cara lôn beubeusa kuduek kiban cara. Nyoe keuh nyoe cara, cara. Kuboh contoh ilée. Nyoe kalon, cuba kalon keunoe, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Terima, Bu. Ah, nyoe meunyoe duek lagée nyoe, kaya apa gasien? Nyoe lôn pulang pike bak awak nyoe. Nyoe duek lagée nyoe, kaya apa gasien? Ah, ya. Nyoe batuk. Meunyoe duek lagée nyoe. Nyoe kaya apa gasien? Nyoe ureuëng na. Lheueh pui pike, lheueh nèk pike, ya. Mat lheueh ulèe sigoe-goe. Dak, itu. Bak duek dong. Nyoe adik-adik ingat, Bu. Nyoe adik-adik, abang-abang, ibu-ibu. Meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe, nyoe meunyoe tajak rumoh syedara tanyoe nyang kureueng mampu, meunyoe geubeuôt ie, ie kupi, ie teh, ie peue mantong nyang geubeuôt, usahakan peuhabéh ie nyan. Peuhabéh ie. Meunyoe geubeuôt ie kupi, peuhabéh. Jeuet. Lôn keunong lambung Teungku, peuhabéh ju ilée, enteuk tapike keu lambung. Enteuk tapike. Peuhabéh. Pakon? Karena ureuëng syedara tanyoe nyang kureueng mampu nyan meunyoe tapeuduek, seunang that até geuh nyan. Seunang that até geuh nyan. Tapi meunyoe geubeuôt bu, geuboh teumon bu, ingat beugét, bék peuhabéh. Bék tacawoe ban saboh nyan tawot laju. Kadang gob hana ipajoh bu lom, ipeutimang tanyoe jamé. Boh manok meunyoe na dua boh, siblah cok, bék ban dua boh tapeutron. Nyoe geulanteue na ni. Nyan jih. Kemudian nyang keudua, meunyoe tajak meujamé rumoh ureuëng kaya, nyoe ingat. Jaga droe biu, bék deuh that. Meunyoe tajak meujamé rumoh ureuëng kaya, meunyoe geubeuôt ie kon, ie rumoh ureuëng kaya kon beda-beda. Nyang hantom-hantom takalon nyoe, glah pih lagak-lagak awak, nyang geunteng ki ie nyang lagée nyoe glah, lagée nyoe lagak-lagak glah, nyang hantom-hantom takalon. Na nyang tangke dua boh lagée dot aneuëk miet na. Nyan dai mangat geubeuôt, ingat beugét dek kakak, bék peuhabéh nyoe kakak, bék peuhabéh. Tinggai diu. Hana siteungoh iyup siteungoh kadang oh mangat that. Bismillahirrahmanirrahim. Mantong takalon u ma-u, nyan tom lôn kalon ie model lagée nyoe, nyoe peue ie kadang. Coklat na, putéh na, pink na, susu na, dumpeue na, mangat kadang peue hana nyoe, ya Allah. Ie dadeh peue ie janeng. Bismillahirrahmanirrahim. Pap tajép umak mangat that. Babah cit han lheueh tarék. Bungoh, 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 tarék nyoe. Bék enteuk ban mangat bungoh, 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 bék lagée nyan. Bék deuh that, walaupun nyoe hantom tajép. Tanyoe pada peutimang cit tanyoe. Payah peutimang cit kakak, payah peutimang cit. Bèk deuh dah. Nah. Mangat yo. Nyet. Mangat. Ha, keu nyan. Pokok tinggai. Bèk habéh, tinggai. Keu nyan. Tinggai. Bèk deuh that. Dah? Ureueng tuha nyoe duek nyoe. Ayah duek blah nyoe, mak duek blah nyoe, ayah duek blah nyoe, mak aneuk inong nyan duek blah nyoe, ayah inong duek blah nyoe, kan? Ha, keu tanyong ju. Ha, jieb ié makcik, gèt. Sang cit bak ayah nyan, bèk habéh. Bèk lagèe rumoh, peue nyang na. Peue makcik tujuan makcik jak keunoe? Geuh nyoe, Bu, kamoe na aneuk agam saboh woe dari dayah, baru 2 buleuen di rumoh. Jih rencana keuneuk meukawen, keumudian jigalak keu aneuk ibu, aneuk ibu peukana ureueng teuka, alhamdulillah makcik. Gohlom na makcik. Alhamdulillah makcik. Mudah-mudahan aneuk tanyoe jodoh makcik, jodoh makcik. Ilôn makcik kon masalah-masalah jih kadang-kadang gob hayut jak meulipinang aneuk lôn karena lôn ipeugah ureueng kaya makcik, padahai hana le Allah titipkan hareuta bak lôn. Na le. Ilôn hana kuteupeue, hana peureulèe lôn lakoe aneuk lôn na beukaya. Ilôn nyang peureulèe meulintèe lôn makcik jinoe kon, watèe deuk iteupeue mita bu, watèe seumayang iteupeue seumayang, watèe salah aneuk lôn iteupeue peurunoe nyang ka jeuet. Umak, cit cocok that ngon aneuk tanyoe. Nyang keu nyan nyang lôn harap makcik, icukeh lé ayah, nyoe ka lheueh keu tanyoe, ka lheueh keu tanyoe. Tanyong ju. Padit jeulamé. Jeuet kamoe pakat-pakat supaya bagah buet nyoe, bèk tapeutrép-peutrép, teungoh itamong angén, keu nyan. Ha. Gèt, ka lheueh kamoe pakat-pakat makcik, jeulamé aneuk kamoe hana le makcik, cuman seugeunggam mutiara. Mak ai bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe teuk ilak lambung. Ayah rot likot cit ka icukeh, "Tayak woe jinoe, tayak woe jinoe." Bèk seugeunggam mutiara meusineuk hantom takalon. Nyan keu jeulamé, gèt buet. Oke. Tapi mak ai meuteun that, inoe keu. Inong memang carông that. Peuteun. Alhamdulillah, makcik nyoe ka kamoe deungoe seugeunggam peue bunoe makcik meunan ka tuwoe. Seugeunggam mutiara. Oke, enteuk kamoe mupakat lé trok u rumoh. Ata nyoe na sidroe dua payah tamupakat. Padahai cit hana mupakat lé ya. Cit tan pun mupakat. Trok u rumoh tamupakat, kamoe mupakat. Ilôn nyoe na sidroe dua nyoe, payah tamupakat. Insya Allah makcik, insya Allah bu, meunyoe jadeh buet tanyoe tameulakèe beujadeh, meunyoe jadeh buet tanyoe nyoe bu, minggu keu bu lôn langkah lom keunoe. Meunyoe hana jadeh, hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Gèt makcik, gèt, jeuet. Kamoe lakèe idin, gèt. Ayah cit ka sép teukeujot, hoyong iwoe. Agah miu, agah miu. Trok u rumoh, aneuk cit ka ipreh u rumoh. Lagèe nyan buka pintoe. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mak? Ma ku. Sakét até mak ai. Nek kah? Ka peumalèe-malèe lôn kah, kupeugah bèk ngon nyan ka karak cit. Mak hana iteurimong, mak. Kok hana iteurimong, iteurimong. Jeulamé le ta. Man padit jeulamé? Bèk ka tanyong lé. Padit, mak. Tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah, han sép keu jeulamé kah, na ka teupeue kah. Man peue jeulamé nyang meuhai dak, mak? Seureugam mutiara ka teupeue kah? Mutiara. Jadi pat mutiara ya, mak? Hana payah ka tanyong lé. Ka mita laén ju. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Beutôi Allah Maha Kaya, neuk, tapi kah gasien. Kah gasien. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan, nak, lôn na kujak beuet cit kong kah hantom. Kujak beuet cit. Kuteupeue cit. Tuhan nyan kaya, neuk. Kon hana yakin lôn keu Tuhan. Tuhan nyan geujok keupada hamba nyoe meulalui seubab, barô na musabab. Meunyoe na lampôh sawét yah kah siribèe hektar, mungkin nyan keu seubab musabab jih meuteumé mutiara kah seureugam. Nyoe yah kah tiep uroe jak lam cah lampôh sawét gob, seureugam. 2 thôn ikeureuja hana meusineuk iteumé, ka teupeue kah? Nyek-nyek dak kah? Aku, kon nyang keu mak mutiara, pat iduek mak. Meunyoe i gunong meuh, meunyoe i laôt mutiara. Meunyoe keuneuk kah mutiara Aceh Selatan ka jak. Meunyoe keuneuk meuh Aceh Selatan, meunyoe keuneuk minyeuk jak Aceh Timu dong. Meuh nyoe Aceh Selatan deh. Ikurek lubang di awak gata sagoe nyoe. Pat na gunong na ruhueng nyoe peulaku awak. Tameuh keureuja hana beugét-beugét, mangkai kurek lubang. Na nyang meuteumé, alhamdulillah. Na nyang meuteumé. Mang kaya tanyoe, kaya tanyoe Aceh nyoe. Aceh Timu, minyeuk. Aceh Utara, gas. Nagan Raya Meulaboh, batu bara. Aceh Selatan, mas. Meuh, meuh, meuh. Empat penjuru angin mandum na. Empat penjuru angin. Kaya Aceh, tanyoe nyang gasien. Tanyoe aneuk Aceh meutapih-tapih, meulapoh-lapoh inoe. Ha, gimana peugét maka nasib tanyoe jika lagèe nyoe. Jadi raseuki nyoe ibu bapak nyoe lagèe nyoe, nyoe ingat beugét nyoe. Bèk salah, bèk salah pemerintah, salah pemerintah. Bèk pemerintah salah. Seubeutôi kon pemerintah salah. Soe cit tanyoe, kon tanyoe cit salah. Maksud salah teungku, cit ka lagèe nyoe geuatô lé Allah. Itanyoe nyoe kon kakak, walau tatinggai lam nanggroe kaya, hana musti tanyoe nyoe beukaya. Walau tatinggai lam nanggroe makmu, hana musti tanyoe beumakmu. Tanyoe ka geupeutoe lé Allah. 5000 tahun sebelum Allah geupeugot donya nyoe, takdir untuk tanyoe ka geutuléh bandum lé Allah trok nyang malam nyoe. Geupeujeuet lé Allah Taala, geupeuyakin dan geuikrar watèe nyang geupithèe bak tanyoe pajan umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe. Nyoe cit kana. Tikah lahé teungoh dipeureulak jeuet. Bak mak nyang nan nyoe, bak ayah nyang nan nyoe, oke. Deungon. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet, ya Allah. Kemudian kah meukawen ngon sinyoe, jeuet. Lakoe kah sinyoe, jeuet. Itampa kah na, jeuet. Tapeujeuet mandum. Tapi sekarang kita lupa dengan perjanjian itu, lupa dengan MOU nyoe. Taprotes Tuhan jinoe, "Ya Allah, pakon lakoe lôn teumupoh, lakoe sijih memang." Sebab kan awai ka lheueh tapeujeuet. Ka lheueh tapeujeuet awai. "Ya Allah, Tuhanku, pakon keu inong lôn selingkuh, ya Allah, pakon inong lôn selingkuh, gét aku peutimang, padahai lakoe sijih selingkuh, inong hana selingkuh, ya Allah." Bèk tapeutoe Tuhan, cit ka lheueh peugah. Lhèe thôn kah ngon inong kah, icok dek gob inong kah jeuet aku. Awai ka lheueh. Ini tinggal tapeuteun tiep jinoe. Kita jalani. Takdir. Udah ya? Kembali kita ke persoalan dasar. Pat meuh, Mak, pat mutiara nyan, Mak. Mutiara nyan, neuk, bak teungoh laôt. Han sép na paih kajak cok mutiara nyan. Bèk kajak nom. Kah nyang keu sineuk aneuk mak, bèk kajak nom nyan, ceukang kah maté hana lé aneuk mak. Bèk gara-gara inong ah. Peusaboh inong lam donya, meutamon. Seureugam mutiara neuk kon sidroe ka teumé neuk, meuploh ka teumé inong ka teupeugah. Lagèe nyoe, Mak, ilôn nyoe ka nyan, nyan, Mak. Tapi jinoe, Mak, kon lôn lakèe meu'ah bak mak, lôn lakèe meu'ah bak ayah, karena ka lôn peumalèe mak ngon ayah. Lôn lakèe meu'ah, Mak, peumeu'ah desya lôn, Mak. Ka mak peumeu'ah neuk. Beudôh aneuk jak leukok moh, geujak cok ember. Turi awak nyoe tima, tima, tahu tima? Tima. Kalau bahasa inoe peue? Nah, mak contoh inoe. Tima. Tahu tima kan? Tima sebesar ni, agak-agak gini. Besar ni, agak-agak gini. Tima. Drum. Oh, tima. Turi kan? Ah, kejut. Meunyoe ka turi, ka jeuet. Enggak bagah tu. Jak cok tima saboh, ipeudek honda keudeh binéh laôt ipiôh. Teungoh diuko nyang toh teungoh laôt. Kah dek mak lôn bak teungoh laôt. Nyan pih tupat hana ubat. Blah deh sikan, blah noe sikan, maté nyoe teungoh. Nyang keu inan, idong ju inan. Jiteuingat peusan peue? Teuingat peue? Man jadda waja, soe nyang yakin, soe nyang yakin teutap meuteue. Dan terlalu yakin dia kepada Allah. Allah pasti geubantu lôn, pasti geubantu lôn. Idong ju bak geulumbang phon. Bak binéh laôt. Teuingat ju, man jadda wajada, man jadda wajada. Bismillahirrahmanirrahim. Icok tima iseuet ju laôt. Laôt iseuet, iseuet. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Huh, man jadda wajada. Ie nyoe gohlom icok, ie jih ka habéh itreun lom. Ie nyoe gohlom icok, ie jih ka habéh itreun lom. Man bak binéh laôt taseuet laôt. Eungkôt bak hana carông ikem, nyoe hana meupunggeng-punggeng, gri that eungkôt ikalon. Gri bulée-bulée kudok eungkôt, mah hana meubulée mah eungkôt, ah. Ka. Na lewat-lewat gob itanyong, "Nyang peue ka peubuet, Anyak?" "Man jadda wajada," ikheun jih hana padum nyan dong. Makai lagée nyoe kakak ibu, ya. Nyoe untuk adik-adik lom ilée. Itanyoe dek meunyoe keuneuk berhasil, bék peduli keu gob. Bék peduli keu gob. Nyang berhasil nyoe insya Allah. Itanyoe keuneuk peudong warong, peue ikheun lagée ikheun dek. Bék inan ka peudong, hana soe meubloe inan, inan hana ureuëng, bak teungoh blang tapeubloe. Inan hana ureuëng. Teungoh leumo meubloe, bék patéh peudong ju. Singoh meukodoh kalon, oh leumo peue kon? Meunyoe oh ka keu oh berarti. Jih tanyoe bèk patéh gob. Buet tanyoe, buet tanyoe. Menjadi, jadi siuroe dua uroe. 3 hari jiseuet laôt. Yakin dia kepada Allah. Turun perintah Allah kepada malaikat. Malaikat, na lôn tuan ya Allah. Na takalon hamba lôn malaikat? Na ya Allah. Na tom takalon ureueng seuet laôt? Nyoe keuh nyoe phon lôn kalon seulama jeuet lôn ya Allah. Jih yakin that keu lôn malaikat? Husnudzan sekali dia kepada saya. Selalu husnudzan sekali. Maka lôn keuneuk jok peue nyang lakèe. Ilôn meunurot zan hamba lôn keupada lôn. Meunyoe teukeudi gèt sangkaan gèt lôn bak hamba lôn. Lôn keuneuk jok. Gèt ya Allah. Trôn keudeh u laôt peugah bak eungkôt siat yue mita laôt laén atau yue mita teumpat-teumpat nyang laén siat bak eungkôt lôn keuneuk putôh laôt. Gèt ya Allah. Trôn. Pok ngon eungkôt. Jak bak eungkôt inan. Eungkôt, mandum-mandum eungkôt, eungkôt cualé, eungkôt todak, eungkôt jijik, eungkôt surée. Eungkôt tahu na. Awak nyoe mita teumpat laén, laôt keuneuk geupeutôh lé Allah Taala. Pakon malaikat keuneuk kiamat? Kon. Pakon cit? Na ureueng teumeuseuet. Oke, bu, apa? Meudoa eungkôt bak Allah Taala bèk jadeh putôh. Bah keu eungkôt jak intat mutiara bak binéh. Akhirnya apa? Ikan yang pergi mengantar. Trok bak binéh eungkôt meuhai tu'oh teuk. Jok, kiban cara jok. Nyoe tajok lewat teuk ngon tanyoe icok sama cit ngon hana. Teuk kon mutiara na icok ngon eungkôt icok. Akhé peuduek keu lé eungkôt watèe nyan bak teumpat lôk nyang iseuet ka lhèe uroe nyan, ka lôk. Manjada, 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 manjada. Huh, manjada, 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 manjada. Akhé jih peue, Bu? Lagèe nyan iseuet mutiara meutabu. Iseuet lom, meutabu lom. Iseuet lom, meutabu lom. Ureueng nyang kalon dia tu teukeujot. Ah, ina. Pakon hana lôn, pakon hana lôn. Itanyong keu lagèe nyoe. Brôk até. Meunyoe ka berhasil gob, ka berhasil gob, pakon hana lôn. Watèe gohlom berhasil gob, pungo takheun. Nah, ya. Padahai tanoh cit bak lôn ni peutaba, mah hana kucok jinoe ka berhasil jih, padahai nyoe bak lôn cit bak lôn, cit lôn berhasil. Ah, dibaneng nyan. Kana gob, kana jih. Sing dong. Dah ya? Itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, Ibu Bapak, tuan bandum, adik-adik, pilih inong nyoe nyang na agama, bukan hanya sebatas kekayaannya. Dak jeuet keu leubeh that lagèe nyan. Yang kedua, bèk pilih inong nyoe karena kecantikannya. Jeuet pilih lagak, tapi tanyoe beuganteng. Meunyoe tanyoe ijo, bèk pilih nyang putéh lagèe es batèe. Nyan lôn peugah awak-awak nyoe. Lagèe nyan. Kon han tateumé tanyoe ijo, itam, keuribu lom. Ijo, icik ijo. Antu yo geutanyoe. Tapiléh inong nyang putéh lagèe es batèe, tateumé, tateumé. Tapi kheun gob geutanyoe nyang phon. Tadong bak lampu mirah ikalon dek gob umak, teuga doa peugaséh bang nyoe. Padahai tanyoe hana tapeue. Keu tanyoe meunyoe lagak ata inong hana mangat tatinggai, hana mangat até tanyoe, icok é gob. Maka hana mungkin tadoh sawét tamé jih. Ikab dek bui pré. Tatinggai rumoh hana mangat até. Nyan tatinggai rumoh kadang cit teubiet u lam tai, teubiet u lam tai, di keureling madé tijih, di icok madé tijih, di tinggai lôn nyoe bah trok keu padit malam hana iléng ulôn. Kok lagèe nyan mah, hana mangat até. Maka lam agama sekupu setara. Meunyoe tanyoe ijo, mita nyang kurung-kurung ijo biuk geuh nyan. Mangat, dak keureuja mangat, tatinggai mangat. Geuh nyan jih. Dah. Kemudian jangan cari perempuan itu. Boleh juga kita mencari perempuan, tapi mesti sabar tanyoe. Yaitu garis keturunan yang mulia. Oke, oke. Meunyoe aneuk abu tameukawen teungku gèt, gèt. Karena keturunan yang baik akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi. Tapi meunyoe tanyoe hana tajak beuet dek, hana taduek bak dayah, meunyoe tanyoe meukawen ngon aneuk abu, jeuet keu bumerang tanyoe teungoh. Jeuet keu masalah tanyoe ukeue teungoh. Toh, teukeudi abu taduek duek ngon abu hana bisa. Abu jamé-jamé abu-abu cit. Tanyoe pané kon abu. Tanyoe seumayang sigogo na sigogo hana. Yudong mai imum sigogo meulintèe abu, kon hancô tanyoe ah. Nyoe meulintèe lôn kheun lé abu, hehe tanyoe. Tanyoe kupiah tasôk, tapi abu hana. Ikheun lé jamé-jamé nyang trok, "Abu, kamoe lakèe meulintèe abu jeuet keu imum uroe nyoe abu." Inan keu mubak até nyoe, mak budok lôn maté lôn uroe nyoe. Jadi jeuet keu beuban pikeran tanyoe ukeue. Lagèe nyan. Huh. Dah. Uma nyoe ka lewat watèe tanyoe. Biôh teuk, biôh teuk. Dah. Nah, ayo. Tapi pilih Na nyang peuet, nyang keupeuet biasa jih sidroe agam nyang meukawen ngon sidroe inong, inong meukawen sidroe agam karena agama. Na model lagèe nyan ureueng. Inong galak keu sidroe agam nyoe, dak gasien jeuet, brok jeuet, pokok jih agama na. Ileumèe agama, teungku meunyoe basa tanyoe. Ha, keu nyan. Na nyan, ilôn pokok teungku, adak beugasien teungku, pokok jih teungku, teungku, pokok jih teungku. Meunyoe kon teungku, bèk lé pokok jih teungku. Na nyang lagèe nyan, na. Ipike meukawen ngon teungku mangat that. Tapi mangat. Nyoe bagi adék-adék lôn, jangan nanti kalian nantikan oper, bèk awak nyoe singoh teukeujot, teukeupak. Nyoe lôn bi teuh awai-awai. Bèk awak nyoe pike meukawen ngon teungku nyoe hana paké-paké, meupaké cit. Bèk awak nyoe pike meukawen ngon teungku seulon, tau lagèe lam syeuruga aju kon. Sabab bèk awak nyoe pike teungku hana meusyaitan. Raya panyang mubulèe dada syaitan bak teungku. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin manyang ileumèe teungku, semakin rayeuk cobaan yang dihadapi. Kamoe dakwah cit, kamoe dakwah cit. Sebab pakon bahagia lheueh dakwah beda jih, cit mangat. Nyang hana patéh bahagia lheueh dakwah mangat, ujoe teuh eunteuk dakwah. Tapi bèk. Kamoe teumeunak cit. Tapi teumeunak kamoe, kamoe setel. Pakai peredam. Hana ban teumeunak, hana. Kamoe kon teungku. Eunteuk meunyoe beungèh keu inong tu. Kamoe peuteun. Pakon kamoe peuteun? Karena kamoe na kupiah. Kupiah tukang peuteun. Makai dari lam kupiah itamong lé jakong, hana iteubiet u luwa. Lagèe nyan, makai nyoe adék-adék lôn, adék-adék, adék-adék, kalian itu adék-adék. Walaupun kalian tak ngaji, adék, walaupun kalian tak duduk di pesantren, adék, nyang umu umpama 35 jinoe, nyan adék-adék lôn tuan, nyang kalian usia abang-abang umu 40 watèe, pakai kupiah, pakai kupiah. Salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe keuh nyoe kupiah, kupiah. Walaupun tanyoe hana jabeue. Ilôn kon teungku, teungku, aneuk ureueng Aceh teungku mandum. Teungku mandum. Ma ilôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang berarti. Pakai kupiah. Pakai kupiah. Sebab meunyoe tanyoe aneuk muda tapakai kupiah, takeuneuk kalon aneuk inong gak hana teujeuet that. Meunyoe hana lagèe nyoe mata nyoe, oh, iya lagèe nyan. Ya kan? Tapi meunyoe na kupiah ateueh ulèe walaupun hana tajak beuet bandang, oi kupiah, ha, lagèe nyan. Na kupiah. Tanyoe nyang ka meukawen, teukeudi meupaké ngon inong mangat. Yah kah, mak kah, nek kah, lagèe nyan. Keu lé inong tanyoe kupiah manyang dak bang, Allah mak tuwoe lôn. Kupiah, pakai kupiah. Makai, lagèe nyan. Jadi, inoe geugaréh lé Nabi tanyoe. Nabi nyang peugah, "Fadhfar bidzatid din taribat yadaka." Pilih yang na agama, kau akan bahagia bersamanya. Maka bagi adék-adék lôn nyang agam, piléh inong nyang na agama, hana hék tapeurunoe. Nyang inong-inong piléh lakoe nyang na agama. Walaupun kon aneuk dayah, walaupun kon aneuk dayah. Tem jak majelis taklim. Dan nyang aneuk-aneuk muda inoe kon hana aneuk dayah mandum. Tapi pemuda-pemuda yang menggagas majelis taklim, acara keagamaan dia hadir, nyan leubeh daripada ureueng nyang bak dayah. Mungkin nyang bak dayah awak nyan jeuet baca kitab. Itanyoe walaupun han jeuet baca kitab, cara beramal tentang syariat tanyoe muphom, sama cit. Keupeue ileumèe manyang beramal hana item? Leubeh gèt tanyoe ileumèe pas-pasan, tapi tameuamal ngon ileumèe nyan. Adab tanyoe na. Maka kan leubeh mulia ureueng meuadab walau kureueng ileumèe daripada ureueng meuileumèe tapi hana meuadab. Geuhnyan. Huh. Kan. Tawa maksud, anco tanyoe nyoe kakak ibu manusia nyoe, yang pertama dengan pasangan hi. Tameudoa keu bak Allah Taala jeuet pasangan tanyoe nyan beugèt-gèt mantong. Ha kan? Beugèt-gèt. Yang kedua, anco tanyoe manusia nyoe ngon sebab péng. Péng inoe termasuk pangkat dan jabatan. Pangkat dan jabatan, uang materialistis ini dapat menghancurkan tanyoe, bahkan menghancurkan agama kita sendiri. Demi pangkat dan jabatan, tanyoe rela menghalalkan segala cara untuk kita mencapai pangkat itu. Hana taté bang pangkatnya yang akan menjerat dan mendorong kita ke neraka Allah nanti di akhirat. Di donya nyoe siat tanyoe bahagia, bang. Di donya nyoe kakak siat tanyoe bahagia, mangat lam donya siat. Umu 30, umu 40, umu 50, 30 thon nyang mangat. Nyan pih hana sabe mangat. Tapotong jih, potong nyoe, potong jih, potong nyoe, tinggai 10 thon nyang bahagia. Meunyoe ka di ateueh umu 70, hana lé, hana lé. Bapeue bahagia lom. Si kaméng hana keunong. Ék darah tinggi. Toge hana keunong, kolesterol. Asam urat. Jak rumoh sakét siat-at. Pat bahagia lom. Na lé, duek di rumoh duek, duek. Neuk miet pajoh keurupuk, pajoh keurupuk, meunan miet pajoh peyek, peyek dah pajoh nyang keu nyan, nyan, buk bak buk, gigoe pih hana lé. Takeuneuk kab daging, tasipak-sipak udah, uet ju lagèe nyan, tapajoh lagèe nyan, teubiet lagèe nyan, lagèe-lagèe sot ju inan. Pat bahagia lom. Tapi ada waktu dan masa dan tempat yang kita selama-lamanya bahagia di sana di akhirat nanti. Maka, peureulèe keu péng nyoe wajar, kakak ibu, tapi meunyoe ka pungo keu péng, nyoe hancô nyoe. Hancô nyoe. Adak beutungku, adak beutungku. Peureulèe keu péng wajar. Nyan cit ka biasa, sebab tanyoe hana terlepas daripada siklus lingkaran uang. Tanyoe hana bisa terbebas daripada péng, sebab jinoe peue mantong péng. Nyoe tajak u meuseujid, nyoe tajak u seumeujid, tajak ibadah, lam puasa tajak taraweh keunoe, nyan pih pakai péng. Keupeue péng, Teungku, kamoe hana pakai péng? Tabloe bajèe, tabloe ié luweue. Meunyoe hana bajèe, hana ié luweue, jak seumayang keunoe, ék seulamat tanyoe? Bulat keu tadong. Alhamdulillah. Hana. Maka nyoe lagèe nyan, kakak. Kemudian nyang keulhèe nyang peuhanco tanyoe toh, yaitu pergaulan. Maka adik-adik yang muda-muda, dek, bergaullah dengan orang-orang yang baik, insya Allah kalian akan menjadi baik di masa yang akan datang. Adapun gèt akai tanyoe pih meunyoe bergaul dengan kalangan yang tak baik, maka kita tak jadi yang baik di masa yang akan datang. Ibu-ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Muharram nyoe tameulakèe bak Allah Taala dengan beureukat Muharram, dengan beureukat uroe Asyura, dengan beureukat Rasul sallallahu alaihi wasallam, tameulakèe bak Allah, tanyoe nyang ka geujok imum lé Allah Taala lakoe, beujeuet keu imum bagi tanyoe, imum yang selalu membimbing kita ke jalan yang benar, dan tanyoe bapak nyang ka geujok imum inong keu tanyoe, peurumoh, tameulakèe bak Allah, beujeuet keu makmum bagi tanyoe, makmum yang setia, yang selalu kita bimbing mereka untuk sampai kepada keridhaan Allah. Kemudian, tanyoe ka geujok-jok aneuk lé Allah Taala, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, aneuk-aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang salehah, aneuk nyang taat kepada Allah dan Rasul-Nya, juga seorang anak yang patuh dan sayang kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Sijeuem siteungoh leubeh ka lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, hampir 2 jam. Kadang silap lôn marit, tupèh até lôn, lakèe meu'ah beurét dan meu'ah. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Tameudoa biu tawoe jak, ya.